Kyllä. Mitä? Kestari. No niin! Se muuttuu heti paremmaksi. Jos jaksat sä aina joku vielä sua muistaa, sua selkältä puttaa. Nyt ei paineta jarru, kaikki hyvältä tuntuu. Kaikki paremmaks muuttuu. Uskosi täynnä on toivo, kaikki uutta ja hienoa. Me tullaan tunnelista valoon. Es vuonna se muuttuu, kaikki paremmaks taittuu. Ei siinä. Vitu hyvää uutta vuotta ja silleen. RFC ei vielä vittu liiku, mut kyllä se joskus. Perkele.